ما كان النبي صلى الله عليه وسلم بشرا عاديا نتمك محمد تندلند مدلي سوزكالي باي سانا لمنت وامبانغاتيفي عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وصل في رمضان فوصل الناس فنهاهم قيل له أنت تواصل قال إني لست مثلكم إني أطعم وأسقى. Nkani inajogela kwa mwana wa Umari Allah sangalele nawo iye anati nditundi tuntumiki ntendele madaliso zikale ba iye anasala somo ya wisali kusala mulumigiza usiku ntusana ndipo antu naonso anasala ndipo ntumiki anawalesa iwo anati koma inu mumasala somo le wisali iye anati ine sindili ngati inu Allah amandijesa komanso amandimwetsa. Hadithi imene kutanthauza kuti inde ntumiki anali munthu koma sana ali munthu wamba ngati ife.